Як мой Пан у небе Царства хай Тваё ува мне жыве, Табе служыць хачу, Валадару мой, Валадару мой, Валадар, Езу ў жыцці маім, як мой Пан, ува мне Ты жыві, Царства хай Тваё ува мне жыве, Табе служыць хачу, Валадару мой, Валадару мой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Святая Імша патыўная пра святога Арханёла Міхала. Будзем праз яго заступніцтва прасіць ва ўсіх інтэнцыях, якіх справуецца святая Імша, таксама ў тых, якія носім у глыбіні свайго сэрца, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты здзівоснаю мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай наша жыццё на зямлі заўсёды захоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне другога паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, вы чакаеце і прыспешваеце прыйсце Божага дня, калі палаючыя нябёсы будуць знішчаны і распаленыя стыхіі растопяцца. Але мы, паводле абяцання Ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх жыве справядлівасць. Таму, умілаваныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся, каб Ён знайшоў нас бездакорнымі і беззаганнымі у спакоі, а ў доўгацярплівасць Пана лічыце збаўленне. Таму вы, умілаваныя, ведаючы гэта наперад, сцеражыцеся, каб, зведзеныя памылкамі беззаконных, вы не страцілі ўласны грунт пад нагамі, але ўзрастайце ў ласцы і пазнанні Пана і Збаўцы Езуса Хрыста. Яму слава і цяпер, і ў тыя вечнасці. Амэн. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пане, Ты наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Пане, Ты наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Перш чым мы будзем цешыцца і весяліцца ўсе дні нашыя. Няхай Тваім слугам аб'явіцца справа Твая і Твая веліч іхнім сынам. Пане, Ты наш прытулак, з пакалення ў пакаленне. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Няхай Айцец нашага Пана Езуса Хрыста прасветліць вочы сэрца вашага, каб мы ведалі, у чым надзея паклікання нашага. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. Паслалі да Езуса некаторых фарысеяў і прыхільнікаў Ірада, каб злавіць Яго на слове. Падышоўшы, яны спыталіся ў Езуса: «Настаўнік, мы ведаем, што Ты праўдзівы і не зважаеш ні на каго, бо не глядзіш на аблічча людзей, але праўдзіва навучаеш шляху Божаму. Ці належыць плаціць падатак Цэзару ці не? Плаціць нам ці не плаціць?» А Ён, ведаючы іх крывадушнасць, кажа ім: «Чаму мяне выпрабоўваеце? Прынясіце мне дынар, каб паглядзець». Прынеслі яму дынар. І кажа ім: «Чыя гэта выява і надпіс?» Кажуць яму: «Цэзара». Тады Езус сказаў ім: «Аддайце Цэзарава Цэзару, а Божае Богу». І дзівіліся з Яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Зноў мы трываем у чытанні другое пасланне святога апостала Пятра. Дакладна нам гаворыць, на што мы маем звярнуць увагу. Вы чакаеце і прыспешваеце прыйсця Божага дня, калі палаючы нябёсы будуць знішчаны і распаленыя стыхіі растопяцца. Але мы, паводле абяцанняў Ягоных, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх жыве справядлівасць. Чаго чакаюць людзі, паводле святога Пятра, які піша пасланне? Прыспяшэнне прыйсця Божага дня. Як ведаем, Езус Хрыстос, калі адыходзіў, сказаў: «Небавом вярнуся, каб вас забраць з сабою». І шмат людзей, которые бачылі ўзыход Езуса Хрыста на неба і бачылі Езуса Хрыста з мёртвых паўсталага перад усходам на неба, паверылі ў гэты ўсход так моцна, што закінулі сваю працу і перасталі працаваць. Вось добра, шчасце людзям прываліла. Але што зробіш? Святы Пётр гэта адразу выясняе, гаворыць дакладна і канкрэтна, што скажа потом далей канкрэтна, што небавом, не чакайце, бо для Бога няма сёння або заўтра. Для Бога ёсць толькі цяпер. Чылі ён уваскрос, чылі я небавом прыйду. Небавом прыйду. Невядома, небавом, ці гэта год, ці 2000 гадоў, ці можа 3000 гадоў, ніхто не ведае. Калі палаючыя нябёсы будуць знішчаны і распаленыя стыхіі стопяцца. Але мы, гаворыць, ужо пра сябе і пра апосталаў, паводле абяцання Ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі. У чым праяўляецца прыйсце Пана Езуса? У новым небе і новай зямлі, да якой мы ўсе заахвочаны. Тут святы Пётр дакладна гаворыць пра гэта, што на пачатак мы павінны даступіць новага неба. Ёсць там зверху, якая для нас падпісана. На якіх жыве справядлівасць. Там няма несправядлівасці. Там будзе дадзена кожнаму згодна з справядлівасцю. Ніхто цябе не падмане, і ты нікога не падманеш. Атрымаеш тое, на што заслужыў. Таму, умілаваныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся, каб ён знайшоў у вас бездакорнымі, беззаганнымі, у спакоі, у доўгацярплівасці. Пана лічыце, доўгацярплівасць Пана лічыце збаўленнем. Што я гэта зразумець? Бездакорнымі і беззаганнымі і доўгацярплівасць Пана лічыце збаўленнем. Гэта тычыцца кожнага з нас, асабліва грэшнікаў, што Бог доўгацярплівы. Ён адразу не карае за нешчасце, за якісьці грэх, але чакае да апошняга, каб чалавек змяніў свае поступы, каб навярнуўся, каб стаў лепшым. А доўгацярплівасць Пана лічыце збаўленнем. Бо калі вы будзеце беззаконнымі і беззаганнымі, для вас доўгацярплівасці Пана не патрэбна. А тут ёсць мова для тых, хто паступае вбрэў закону. Не так трэба. Потому эта доўгацярплівасць нас лічыць для нас міласэрнасцю Божай. І на гэтым праяўляецца. Таму вы, умілаваныя, ведаючы гэта наперад, сцеражыцеся, каб, зведзеныя памылкамі беззаконных, вы не страцілі уласны грунт пад нагамі. Разумееце, мы будзем зведзенымі памылкамі другіх людзей, але каб мы не страцілі уласны грунт. Гэта зразумець уласны вобраз Божы, каб мы памяталі, што гэты вобраз Божы у нас ёсць. Гэтае чытанне вельмі добра спалучаецца з сённяшнім Евангеліем, бо мы ў ёй прачыталі, да чаго нас заахвочвае Ісус Хрыстос і што мы маем памятаць, кім мы з'яўляемся. А ён, ведаючы іх крывадушнасць, кажа яму: «Чаму вы выпрабоўваеце мяне? Прынясіце мне дынар, каб паглядзець». Прынеслі яму дынар, і кажа ім: «Чыя выява і надпіс?» Кажуць яму: «Цэзара». А чый вобраз носіць кожны з нас? На чый вобраз мы створаныя? Чыя выява ў нас? Божая. Браты і сёстры, Божая. Тут гэта дакладна тычыцца гэтае слова, якое будзе святы Пётр і тлумачыць, каб мы уведалі наперад, што мы не страцілі, каб мы не страцілі уласны грунт пад нагамі, каб мы памяталі, што мы ў сабе носім вобраз Божы. Таму гэтыя словы: «Аддайце Цэзару тое, што Цэзара, аддайце зямлі тое, што належыць зямлі. А тое, што Божае належыць, аддайце Богу». Маем вобраз, маем яго данесці ў сваім памкненні да Пана Бога, а дзякуючы гэтаму атрымаць збаўленне. Але ўзрастайце ў ласцы і пазнанні нашага Пана і Збаўцы Ісуса Хрыста. Але ўзрастайце ў ласцы і пазнанні Пана. Чаму? Бо калі чалавек пазнае Пана, то ён таксама атрымоўвае для гэтага ласку, каб мог пазнаць Пана. А калі пазнае Пана, то пазнае таксама, ведае, кім з'яўляецца Бог, Збаўцам Ісуса Хрыста. А як мы створаны на вобраз і падабенства Божае, то мы таксама створаныя для збаўлення. Збаўцам з'яўляемся на пачатку самі сябе, бо мы для гэтага пакліканы, дзякуючы не сваёй сіле, не сваім намаганням, але ласцы Пана, якую мы атрымалі праз пазнанне Збаўцы Ісуса Хрыста. Я б сказаў, што гэта лёгкае, звычайна, сказаў, не так ёсць. Ну, але цяжкае, каб увесці ў жыццё. Але тлумачу вам, каб проста наша выябразня можа нам дапамагла, і каб мы маглі найбольш скарыстаць з ласкі Пана Бога. Яму слава і цяпер, і ў дзень вечнасці. Амэн. Няхай так станецца. Гэта сваё слова, можна сказаць, тычыцца малітвы. Няхай так станецца, Пане. Гэтыя словы, якія Пётр прамовіў, няхай будуць збаўленнымі для кожнага з нас, каб мы збавіліся, дзякуючы ласцы пазнання Бога нашага, і каб мы гэты вобраз Божы не згубілі, а данеслі яго і аддалі Богу тое, што Божае, а Цэзару гэтай зямлі тое, што з'яўляецца Цэзарам гэтай зямлі. Амэн. Слухай нашы супольныя малітвы. Молімся за паўсюдны Касцёл, пабудаваны на фундаменце апосталаў і прарокаў, каб сваёй еднасцю ён будаваў глыбу вернасці Хрыстоваму вучэнню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржавы, каб яны адчувалі сваю адказнасць перад сённяшнімі і будучымі пакаленнямі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія не шануюць агульнага грамадскага дабра, каб яны сталі на шлях добрасумленнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб, выбіраючы дарогу свайго будучага жыцця, яна кіравалася не толькі ўласнымі інтарэсамі, але таксама дабром для іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы зразумелі, што атрымаць поўную свабоду мы можам толькі праз сумленнае выкананне волі Пана Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся пра заступніцтва святога Арханёла Міхала ва ўсіх інтэнцыях, якія прадстаўляем добраму і міласэрнаму Богу, каб, атрымоўваючы ад Яго Божыя ласкі, мы маглі перамяняць сваё жыццё і весці да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты няспынна выслухоўваеш нашыя пакорныя просьбы, учыні, каб Тваё валадарства запанавала ў нашых сэрцах, а заступніцтва святога Арханёла Міхала дапамагло нам дайсці да святасці праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе дарую назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і Цябе дарую назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, Ты любоў мая адзіная. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Ісус Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе перад абліччам велічча Твайго. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая ззяе ў анёлах і арханёлах, калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праславляем Тваю дасканаласць і магутнасць, найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў, сведчаць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсе стварэнні. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана Няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Благаславі нас, добры Езу, сэрцам мы Тваім слаўляем. Хай жа гэты шлях каштоўны Цела Хрыста. нашых сэрца зберагае. Цела Хрыста. За любоў Цела Хрыста. Цела Хрыста. Імя Айца і Сына. Цела Хрыста. Бога шчыра просім, Цела Хрыста. хай жа нас не пакідае. Цела Хрыста. О, святое сэрца Божа, неба гімн Табе спявае. Цела Хрыста. Маці зычыць ласка многа, люд Цябе столькі слаўляе. Цела Хрыста. Не пакінь нас, шчыра просім, і не дай дарогі збіцца. Сэрцы да Табе прыносім, ласкі Божае прыміцца. Будзь полюбы, Езу, з намі, зяй нам сэрца прамянямі, зяй сваёй любові сонцам, нам у вечнасці бясконца. Зяй сваёй любові сонцам, нам у вечнасці бясконца. Езу, сэрцы ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлёны, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды прымаць і сэрцам чыстым захаваць. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнаю апекаю Тваіх святых анёлаў, ішлі. Цябе шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Она святейша. Яди нас, Пане небесный храм, приходят Отцы Сварожия, Уславаши нас, дай силу нам, единым Троицы, Бог Дух Святый, Табе хвала на ўсе вякі. Калі захочацца на зямлі, валадарства сваё прымі. Амэн. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Прадвечнага, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Паклоніце. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, праведны Прычына, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае і вялікай міласэрнасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, што грэх для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае аж да смерці, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзіўнае і праведнае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашы, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памінае, змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся, усемагутны вечны Божа, праглянь на сэрца наймілейшага Сына Твайго, на хвалу ахвяры, якую Ён Табе складае за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім імя Сына Твайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Прысвячэнне Руху Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. О Езу, наймілейшы Адкупіцелю роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы ўласнасці Табе. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь з намі, Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб вернай душы вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр, адары Касцёл свой бяспечнай свабодай, дай усім народам спакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Пане Божа наш, Ты адзін Адкупіцель чалавечаства, сёння мы далучаемся да хораў анёльскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і той справе, якую ён даў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогай мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад Цябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку смерці і ўваскрасення. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскромную барацьбу з сіламі цемры, Ты сам у Эўхарыстыі прыносіш нам аздараўленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыцца ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, але хворым. Просім Цябе, Тваёй міласэрнасці, просім аздараўлення душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма нічога немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды вольнымі». Ты прынёс нам новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, зневаляе, непакоіць, засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцах. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі ў знаку гэтай фігуры. Князю нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, спашлі свайго Духа Святога ў мінулае і будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцеш, умацуй. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем, просім Цябе, выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў аб вызваленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак пра самазабойства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытаню. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі і ўсялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, камп'ютарных гульняў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам празаізму і паразмернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто залежыць у веры ад веры ў забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачанне, варажбу і гараскопы. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных ненавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, звадамі і бязлітаснасцю. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, За Пане. тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваныя духу злосці, ляноты, гневу, неўмеркаванасці ў ежы і піцці. Праз заступніцтва святога Архангела Міхала пакорна і ўверліва просім. Выслухай нас, За зняволеных грахамі, маўлення аб гаворамі, махлярствамі, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі. Праз заступніцтва святога Архангела Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных. Праз заступніцтва святога Архангела Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Аб Пане. свабодзе сэрцаў для святароў і ўсіх кансакраваных асобаў, якія прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу. Праз заступніцтва святога Архангела Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці. Праз заступніцтва святога Архангела Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў. Праз заступніцтва святога Архангела Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім. Няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, княжа войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Таямніцу сакрамента усваяй нашы отцы, традициям старое право, Божьему и заповедь, что нам разум не уважит, свято веры приноси, Богу вечному Троицы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что и походит, Да Отцу вечного святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраманце пакінуў нам спамін сваёй мукі, просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Идите, держите, пока коротко. Будзь заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны. наш, няхай.